Ya, oke teman-teman, balik lagi ke channel aku, Anip dan Coy. Kali ini saya akan membuat mesin waktu. Mesin waktunya cuma menyempatkan waktu ya, diingat, cuma menyempatkan waktu dan nggak akan menyempatkan mob atau yang lain. Ya oke, langsung saja kita bikin. Ya, di sini kita cuma memerlukan blok perintah atau komen blok, pintu, obor, plat tekanannya terserah kalian mau yang apa, dan bloknya juga setelah. Dan oke, langsung buat. Ini ketinggiannya 3 ya teman-teman, 3 blok sudah 2 dan 3. Mungkin tempatnya terserah kalian aja ya, sehingga saya enggak mau terlalu gede-gede. Astaga, jadi kita harus menghancurkan 2 blok bawah. 1 2 1 2. Oke, di sini bloknya kita ganti, ulangi ini dan ini tidak usah diganti. Ini kita tulis time salah waktu itu 100 ini untuk pergi ke masa depan, dan ini ke masa lalu. Ini sama, cuma dia di blok depan 100-nya ada tanda min. Sini time apa lagi, ada spasi min 100 ya. Oke teman-teman, tanda mana tandanya, mana nih ini untuk masa depan. Yang ini waktu ke masa, kok masa lalu. Astaga, lupa blok tanahnya. Nah terus kalian kasih ini dan kasih ini. Oke, sudah jadi. Kita coba. Nah, kalian dapat lihat, oh ini kemana, ke masa depan. Oh, kalian atau enggak menurut kalian ya, kan dia kan maju. Kalau kita bagian sini, nah ini kan ke masa lalu coy, ini kita buka. Kalian lihat kan mundur dia, mataharinya kenceng banget. Nah, nah coba mungkin yang 100 itu kecepatan ya, dan kita tambah jadi 1000. Iseng-iseng aja coy, jadi video ini nggak terlalu pendek gitu. Ini kenapa sih gini? Bisa coy. Nah, 3000 dia akan ngebug. Keren nggak coy? Keren nggak coy? Nah,
Nah, oke. Sekian dulu ya video dari saya. Dan jika video ini bermanfaat, jangan lupa klik like, share, comment, and subscribe. Karena hanya subscribe, hanya hanya dengan komen itu saya bisa mengetahui pendapat kalian tentang video-video saya, dan dengan komen itu saya bisa berkomunikasi dengan kalian. See you, bye bye. See you in the next video. Bye bye.